Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. Magadoon kita sa atong buhi ng Diyos nga siya mag-uban. Bisan pa sa atong mga pag-ampo, siya mag-giya, maghahatag og langit nga kaalam. Hallelujah. Oria bababahaya sikaraya shande, handaraya sikaraya shande, ria bababahaya sikaraya, oria bababahaya sikaraya shande, ria bababahaya sikaraya. Amahan nga naminton ani kami nga nagapadayon, na nagapaubos sa among mga kaugalingon. Lord, wala kami mahimo sa among kaugalingon kung dili ikaw ang imong kabubuton mo ang magtuman, kung dili ikaw ang Diyos na magatingog sa matag-usa ka namo. Salamat bala ang Espiritu na ikaw Ginoo ang Diyos na angayan ang pasalamatan, pasigudan, tinaugan, inintang na ang tinaugan. Kabuli kami sa imong amilingrugo, bisan pa sa imong pagpadayon, sa pagpasaylo, sa tananamong mga kalabasan. As we confess our sins, you are faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. Iligtanan, Ginoo Lord, ang pinatugyan o pinapasalamatan niya namang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
tanan nga balanse sa among paninahon karon ikaw Ginoo ang Dios nga magpanguna. Kinita na ako minatubyan, ginapasalamatan diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ngayong gabi sa ato tanan. Amen. Lalay ko na atong way na Ginoo, no? So para karong gabi una sa ato ang mga announcement. Every Wednesday, ang ato ang midweek service, nagsugod taog, alas 6:30 sa gabi. No, dahil ang ato ang Friday prayer meeting, o karon ni siya, nagsugod taog, alas 6:30 sa gabi. And ang ato na Sunday morning service will start at 9 a.m. And ato ang Sunday evening service through online, mag-connect na sa atong headquarters, pwede tumado sa YouTube, and type anmgc.org. Makita natin dito ang live broadcast. So, mo ito i-click para maka-join na no, sa ato ang online service. No, o sa other announcement, no, so, October 19, no, October 19 to 21 will be our Believers Retreat. No, so, we encourage everyone no na kung na ay mga work no na mag-file ta og leave kay kani siya no dili ta manguli no, so in-house kita tanan no, so ani siya sa atong Believers Retreat no, o ato ana i-bring no na ato ang mga loved ones no na dili ta ma-contact ana no kay surrender man na ato mga phones no, so ani siya October 19, so magasugod na siya sa 6 p.m. no sa October 19. No, dito na ta sa ato ang venue sa Sunny Point sa may Maa no. So, let us continue to pray no kani siya nga ang Ginoo magapanimuhan kani siya na event. No, we encourage you no nga kung wala pa ta nakapa-register, magpa-register na kay Sister Chantal Grace no para malista no ang tanan kay free food and accommodation na dito no, so ato ang dalaon lang kay ato mga toiletries o ato ang galingon no, so kung sa Lina no, so kana siya ano na to siya kani siya nga panahon kay ato ang igahin diha sa atong buhit na Ginoo no, and October 22 to 26 will be our international convention no, so kani siya no, sa ato ang venue will be in Soto Grande Hotel no, so let us continue no to pray no kay kani siya pod na event no mag-aabot ang atong mga kaigsuonan gikan sa ato ang headquarters no, so pwede po ta mag-invite ani no sa ato ang mga friends, office mates no, relatives no para ani na event no, so ano siya, let us pray gihapon kanina bunuhaton. No? So, since tonight, no, it is our prayer meeting, no? So, i-prepare na to atong mga kaugalingon, no? Diha sa ato ang buhay na Ginoo as we stand in the gap. No? So, tonight, lead us in prayer. Let us welcome our dear Pastor, Cynthia Bersales. Praise the Lord, hallelujah. So, mangita kita lugar nga di kita makaampo ug atong itugyan ang atong kinabuhi diha ug ang atong basihan mao ang Lord's Prayer diha sa Matthew chapter 6 verse 9 to 13. Sige duol kita sa atong buhi na Dios, magapaubos kita, magaangkon kita nga wala kay nahimo sa atong kaugalingon. O riya bababahaya sikaraya shandi handaraya sikaraya shandi riya bababahaya sikaraya handaraya sikaraya shandi riya bababahaya sikaraya. Abba Father, Lord, we thank you and we praise you, O God, for giving us opportunity nga di kami makaduol diha kanimo, makapaubos kami sa among kaugalingon nga ikaw ang among pagadaygon, ikaw ang among pagasimbahon, ikaw ang among pasalamatan tungod ikaw ang Diyos, Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, nga angayan, nga pasalamatan o pasilunggan, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo God, sa imong paghatag o bagong kusog, kabastong maayong
Una-una, maayong paglawas, Ginoo God. Lord, we acknowledge that you are the source of everything, Ginoo Lord God, nga ikaw lamang ang Diyos nga maibayaw ni initak na ang Ginoo God. Wala kami mahimo sa among kaugalingon apan salamat sa imong grasya nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagapadayon, nga palimuhat sa among mga kinabuhi, Ginoo God. Lord, ania kami, Ginoo God, nga magatugyan, Ginoo God, nga pasalamat nga ikaw ang Diyos nga nag-antos alang kanamo, Ginoo God. Lord, kanin ikaw ang Diyos nga nagpalansang diya sa cross, Ginoo God, aron pagabayran ang among mga sala, Ginoo God. Wala kami, Ginoo God, mahimo walay maikatandi diha kanimo kung diin ikaw o ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos nga angayan nga pasalamatan, Ginoo God. So Lord, ania kami nga nagapadayon, nga nagapaubos, Ginoo God, sa among mga kaugalingon as we enjoy the benefits that you have given to us, Ginoo Lord God. Lord, kaniling Ginoo, diha sa imong ngalan, Ginoo God, ikaw ang among Jehovah Tsidkeno, nga diin you are the God of righteousness. Lord, salamat, Ginoo, pinaagi sa imong balaang espiritu ug sa among pagtuo nga ikaw ang Dios nga nagahimo kanamong matarong, Ginoo God. Salamat, Ginoo God, sa imong grasya nga din ikaw, Ginoo, nagapadayon, nagapagkaliwala kanamo, nga din imo kami gihimo nga matarong diha sa imong atubangan, Ginoo God. Lord, even, O God, hallelujah, sa among mga sala, ikaw, Ginoo, ang among Jehovah Makadish, Ginoo Lord God. Ikaw ang Diyos nga naghugas sa tanan namong mga kalapasan, because you are the God, hallelujah, that cleanses all our sins, Ginoo God. Lord, as we confess our sins, you are faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. So Lord, we thank you, O God, that you are our Jehovah Makadish, Ginoo God, that cleanses all our sins, Ginoo God, in word, in deed, and even in thought, Ginoo God. O Ria Bababahaya, Sika Raya Shante, Handa Raya Sika Raya Shante, Ria Bababahaya. Salamat, Ginoo God, sa imong balaang espiritu, Ginoo Lord God, nga ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos nga nagapadayon, Ginoo God. Lord, nga nagahimo, nga nagahatag kanamo, Ginoo God, o kalinaw, because you are our Jehovah Shalom, that is, you are the God that the God of peace, Ginoo God. Salamat, Ginoo God, sa imong grasya nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagahatag, Ginoo God, o kalinaw, taniwala, Ginoo God, sa mga circumstances nga among ginaatubang, taniwala, Ginoo God, sa mga pagsulay, Ginoo God. Lord, nga diin sa mga panahon nga dili kami makasabot, Ginoo God. Lord, ikaw ang Diyos nga nagahatag kanamong kalinaw, Ginoo God. Hallelujah, salamat, Ginoo God. O Ria Haya Sika Raya Shande, Handa Raya Sika Raya Shande, Ria Bababahaya Sika Raya. Tungod ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagahatag og kalinaw, Ginoo God. Lord, even, O God, nga diin kami, Ginoo God, hallelujah, ana sa mga pagsulay, Ginoo, ikaw, Ginoo, ang Diyos nga nagahatag og kalinaw kanamo, Ginoo. Lord, salamat, even, O God, that you are our Jehovah Shammah, that is always with us, Ginoo. Lord, we thank you, O God, for your presence, Ginoo God, nga diin nagapabati, Ginoo God, kanamo, nakadungog, makakita, Ginoo God, sa among mga giantos, Ginoo God, sa among mga ginaatubang, Ginoo Lord God. But Lord, we thank you, O God, that you are the same yesterday, today, and forever, Ginoo God. And Lord, we thank you, O God, for your promise, Ginoo God, nga diin ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos nga wala nagabiya, nagpasagad ka namo tungod, Ginoo, sa panahon nga diin kami anaa sa kawalan, ikaw ang Diyos nga nagatagbo sa naa kami, Ginoo God, sa among balatian, ikaw ang Diyos nga nagaayo. And Lord, we claim it in the name of Jesus, nga ikaw, Ginoo, ang among kauban, Ginoo God. Lord, pinaagi sa among mga pagtuo, Ginoo God, ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos nga nagapadayon, Ginoo Lord God, hallelujah, sa paglikon sa among mga pagtuo, sa pagpatugo sa among mga pagtuo,
nga ikaw, Ginoo, ang among great physician, because you are our Jehovah Rapha, Ginoo, Lord God. Lord, we thank you, hallelujah, sa imong presence, Ginoo God, and Lord, we believe, Ginoo God, even, O God, hallelujah, anaaman ang among mga hinigugmas sa layo, Ginoo God, apan ikaw ang Diyos nga makakabot sa ilang mga kalawasan, Ginoo God. Lord, we thank you, hallelujah, even, O Lord God, hallelujah, sa imong pagpadayon, Ginoo Lord God, sa pag-ayo niya kay Jaira limpot, Ginoo God. Lord, I believe, Ginoo God, nga sa diin, Ginoo, naa siya sa antos, Ginoo God, sa brain na tumor, Ginoo God. Lord, in the name of Jesus, I pray, Ginoo God, nga pinaagi sa imong mga labot, Ginoo God, siya mamaayo sa pangalan ni Jesus, Ginoo God. Lord, as you have given us authority in Jesus' name, Ginoo God, that we can pray on the sick and they shall recover, Ginoo God. Lord, I know, Ginoo God, and I believe, Ginoo God, and I claim it in the name of Jesus, nga diin ang imong kamot, dili mo po nga makabot siya, Ginoo, in the name of Jesus. Spirit of brain tumor, in the name of Jesus, I command you to get out from her in the name of Jesus. Salamat, Ginoo Lord, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na magapadayon, na magahigap niya kanila. I believe, Ginoo God, na ang imong kabubuton lamang ang maoy matuman, Ginoo Lord God, sa iyang kinabuhi, Ginoo God. So Lord, I pray, Ginoo, nga ikaw ang Diyos na magapataliwala, ikaw ang Diyos na magahigap kaniya, Ginoo Lord God, ikaw ang Diyos na magapukaw niya kaniya, nga siya, Ginoo Lord God, makaduol niya kanimo, Ginoo God. Hallelujah, nga diin makatawag siya niya kanimo o makaangkon. Ikaw ang Diyos na magatubag niya kaniya, Ginoo God. Salamat, salamat, Ginoo Lord, even, O God, hallelujah, kay Jocelyn Monares, Ginoo God, Lord, sa iyang pag-anto sa stroke, in the name of Jesus, I believe, Ginoo God, that nothing is impossible with you to those who believe on you, Ginoo Lord God. Right now, Ginoo God, in the name of Jesus, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos na magahikap from head to foot, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo God, sa imong grasya, nga ikaw, Ginoo, ang among Diyos nga mananambal, the great physician, the doctor of all doctors, in the name of Jesus, nga diin nag-aayo, Ginoo Lord God, sa ilang mga pisikal nga mga panglawas, Ginoo God, labaw na ikaw, Ginoo, ang Diyos na mag-aayo sa ilang spiritual nga kinabuhi, Ginoo God. Lord, thank you, O God, for touching them right now in the name of Jesus. Lord, salamat bisan pa kay Brother Unidas, Ginoo Lord God, Duro, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo God, in the name of Jesus, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga maghahatag kaniya, Ginoo Lord God, hallelujah, o kompletong kaayuan. Lord, I know, walay imposible diya kanimo, bisan pa sa imong pag-ayo diya kaniya, Ginoo Lord God, sa cancer, in the name of Jesus, Ginoo God, in the name of Jesus. Lord, you have the power, Ginoo God, to extend their lives in the name of Jesus, Ginoo God. Salamat, Ginoo, hallelujah, nga ikaw, Ginoo, magapadayon sa pagtagpo sa tanan nilang mga panginahanglan, Ginoo God. Lord, I know, Ginoo God, nga naay daghang mga panginahanglan diya kanila, apan una sa tanan, Ginoo God, ikaw ang Diyos nga mag-aayo diya kanila, in the name of Jesus. Diya kay Leo Didas, Ginoo God, Duro, in the name of Jesus, kay Garchi Rosende, Ginoo Lord God, Lord, in the name of Jesus. Lord, bisan pa walay operation, Ginoo Lord God, sa kidney stone, Ginoo God. Lord, possible, Ginoo God, diha kanimo to those who believe on you, Ginoo God. So Lord, we thank you, O God, for touching them, for visiting them right now in the name of Jesus. Salamat, Ginoo, nga ang imong balaang espiritu, Ginoo Lord God, dili, Ginoo God, hallelujah, diin, Ginoo God, makakabot diya kanila, Ginoo God, ug dili mo po nga dili nimo sila makabuot, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah, even, hallelujah, for hallelujah, nga ikaw, Ginoo, mag-aayo, kompletong kaayuhan kay Magdalena
Barsales, Ginoo God. Lord, thank you, O God. Hallelujah, nga ikaw ang among great physician, Ginoo God, nga mag-aayon diha kaniya completely in the name of Jesus, Ginoo God. In the name of Jesus. Salamat, Ginoo God, for your provision, Ginoo God, even for using a destiny helper, Ginoo God. Lord, ikaw ang mga blessed diha kanila, nga din sila imong gigamit nga matagbo ang tanang mga panginahanglan niini na ay mga balatian, Ginoo God, gikan, Ginoo God, sa ilang mga physical nga mga pagkaon, sa ilang mga panginahanglan, sa ilang mga panglawas, Ginoo God. Ikaw ang among great provider, that is our Jehovah Jireh, that will provide all our needs, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah. Bisan pa sa imong pagpadayon, Ginoo Lord God, sa pagtagbo sa tanang mga paginahanglan, even, O Lord God, sa finances, Ginoo God, Lord, kay William, Ginoo God, Lord, kay Pastora Narsing, Ginoo God, in the name of Jesus. Ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon, Ginoo God, sa paghatag og langit nga kaalam nga diin, Ginoo God, matagbo ang tanang mga panginahanglan, Ginoo God. Salamat, Ginoo God, hallelujah, sa imong grasya nga diin, Ginoo God, dili mubo ang imong kamot as we declare, Ginoo God, Lord, as we claim, Ginoo God, nga ikaw ang among great healer, ikaw ang among great provider, Ginoo God, even for Sister Karen and Brother Arvin, Ginoo God, Lord, sa ilang mahimong katabang, Ginoo Lord God. Lord, I pray for the right person, Ginoo God, hallelujah, nga imong pagagamiton, Ginoo God, nga magabantay sa ilang baby, in the name of Jesus. Salamat, Ginoo Lord God, for your provision. Tungod, Ginoo God, walay makulang, Ginoo God, hallelujah, sa imong mga kaanakan, o wala kay anak, Ginoo Lord God, nga magapalimos, Ginoo God, kung dili, Ginoo God, ikaw ang Diyos nga magapadala, Ginoo Lord God, hallelujah, O God, kanang destiny helper to provide all their needs, Ginoo God. So Lord, we thank you, O God, even for the services, Ginoo God, na imong ginagamit diha kanila, Ginoo God, nga sila, Ginoo God, matabangan, Ginoo Lord God. Lord, ikaw, Ginoo, magapadayon sa pagbalik, Ginoo Lord God, sa ilang kusog, kabasko, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord, even sa mga financial, Ginoo Lord God. I pray, Ginoo God, for the destiny helper, Ginoo God, in the name of Jesus, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magapadayon, nga magahikap, Ginoo God, tungod ang imong mga anak, dili mahimong magpalimos, Ginoo God, kung dili, Ginoo God, you have provided everything, Ginoo Lord God. Lord, as we pray, Ginoo God, as we ask unto your name, Ginoo God, Lord, as you have promised, Ginoo, ask and it shall be given. Seek and you shall find. Knock and the door will be open. Lord, ania kami karon nga nagapanuktok diha sa imong diha kanimo, Ginoo Lord God, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga magatagbo sa mga financial, Ginoo Lord God, nga mga panginahanglan, sa mga physical nga mga panginahanglan, material, Ginoo Lord God. Lord, I know nga ikaw, tungod sa imong dakugugma, Ginoo God, nga ikaw lamang ang Diyos nga magapadayon, Ginoo Lord God. Lord, we thank you, O God, for everything, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga among Ginoo, hari sa among Ginoo, nga ikaw, Ginoo, ang among Jehovah Nisi, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo Lord God, sa imong grasya, nga ikaw, Ginoo, ang Diyos nga maibayaw, Ginoo Lord God, sa tanan namong pagabuhaton, Ginoo God. Ikaw ang Diyos nga mahimaya, o ikaw ang Diyos nga nagatugot, nga mahimo kami, Ginoo God, nga conquer, Ginoo Lord God. Lord, salamat, Ginoo God, sa imong grasya. Lord, as you offer, Ginoo God, your life unto us, Ginoo Lord God, nga diin ikaw, bisan pa, Ginoo, ikaw ang among Jehovah Ruhi, Ginoo Lord God, the great shepherd that is able to provide, to protect, and to guide us, Ginoo Lord God. Salamat, Ginoo God, sa imong pagkamaayo, Ginoo God, nga diin walay makulang kanamo, Ginoo God, ug ikaw ang Diyos nga nagahatag og katagbawan sa matag usa kanamo as you guide us and lead us in
green pastures, Ginoo, Lord God. And Lord, we thank you, O God, as you restore our soul, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nga nagabira. Balik niya kanimo, Ginoo, God, for your name's sake, Ginoo, Lord God. Salamat, Ginoo, God, that you are our great shepherd, Ginoo, God. Yet that yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me, Ginoo God. Lord, salamat, Ginoo, taliwala, Ginoo God, sa diin ana-ana sa mga bingit, sa kamatayon, Ginoo God. But Lord, dili kami ang ayan nga mahadlok, for you have not given us the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind in the name of Jesus. Oriya Baba Bahaya Sikaraya Chande Andaraya Sikaraya. Lord, salamat, salamat, Ginoo God. Bisan pa naay mga nagapuntra kanamo, naay nagatanaw kanamo nga gamay, Ginoo, Lord God. But Lord, as you have promised that you prepare a table in the presence of our enemies, Ginoo God, you anoint our head with oil and my cup runs over, Ginoo God. So Lord, Holy Spirit, we thank you, O God, nga ikaw ang Diyos na anaan nag-control, Ginoo God, tungod sa imong nakunggumpang at dili kayo mo kami pasagdan o biyaan, Ginoo, Lord God. Salamat sa imong pagkamaayon, Ginoo God, nga diin ikaw o ikaw lamang, Ginoo, ang Diyos nga nagapromisa kanamo that surely goodness and mercy shall follow all the days of our lives, Ginoo God. So Lord, we thank you, O God, nga ikaw lamang ang Diyos na naghahatag kanamong maayong kinabuhi, Ginoo God, that surely goodness and mercy shall follow all the days of our lives, Ginoo God. Lord, aniya kami as we hallowed be thy name, Ginoo God, thy kingdom come, thy will be done, Ginoo God. Ang imong kabubuton mo ay matuman, Ginoo God. Salamat sa imong grasya in the name of Jesus. O Riya Baba Mahaya Sikaraya Shandi Manta Sikaraya Shandi O Riya Baba Mahaya Sikaraya Shandi Lord, we continue to pray for you, O God, for ourselves, Lord God, as we continue to pray, Ginoo, sa among simbahan, Lord God, sa among mga head pastor, Father God, Lord God, for Anita, Lord God, for your nation, Father God, Lord, ikaw, Ginoo, mapatunga ka na mo, O Diyos, hallelujah. Let us continue to pray, church, for ourselves, hallelujah. Kusya karababaya karagashara, si karababaya karagashara, si karagashara, si Lord, I lift up myself, diya kanimo, Lord God. Lord, I bow down, Lord God, myself, diya kanimo, Lord. I surrender myself, diya kanimo, Diyos. As we continue to pray, Father God, sa matagpusa, Diyos. And Lord, I pray, Father God, personally, Ginoo, Lord God, makabless, Lord God, sa aking kinabuhi, Father God, hallelujah. Siya karababaya karagashara, si karababaya, o siya karababaya karagashara, si Lord, the kingdom come, thy will be done in my life, Father God. Lord, I pray, Lord God, that you will continue to manifest, Lord God, in my life. Lord, show me, Lord God, the things, Lord God, that I cannot see, Father God. Even, Father God, ikaw, Ginoo, ang magpakita ka na po, O Diyos, kung sa Lord God, ang mga maayutang, Lord God, na pag-ayin mo, Lord God. Lord, even, Lord God, ang puso ka, Father God, ikaw, Ginoo, pag-ayin ka na, Lord God, na makita na po ang dalang, Lord God, na kahayag, O Diyos. Even, Lord God, in the way I think, Lord God, Lord, ikaw mag-bless, Lord God, ka na ako, Lord God, mentally, Father, O God, physically, Father God, above all, spiritually, Father God, in the name of Jesus. Lord, nawalay ka po ang yawa, Father, O God, to penetrate, Lord God, inside, Lord God, in my body, Lord God, even, Lord God, spiritually, Father God, nawala dito sa pusa, Lord God, in-inflict sa sitan, ka na ako, Lord God, at kan-hinder, Lord God, kumusa man ay ng plano sa akong kinabuhi, O Diyos, in the name of Jesus, karababaya, karagashara, si Lord, even my family, Father God, I surrender them to you, Lord God, I give that come, Father, O God, diya sa akong pamilya, O Diyos, Lord, even the Sherwin, Lord God, I give that come, and will be done, Lord God, sa life, ni Sherman, Lord God, the Lord, ikaw maka-bless, Lord God, sa akong bana, O Diyos, physically, Father, O God, emotionally, Lord God, mentally, Father God, above all, Lord God, spiritually, Lord God, Lord, use him, Lord God, as your man, Lord God, use him, Lord God, as your servant, Father God, in the name of Jesus, walay ka, Lord God, si Satan, Father God, to destroy him,
Father, O God. Even, Lord God, diha sa iya trabaho, O Diyos, ikaw mag-guide diha sa iya, Ginoong Jesus. Ikaw, Lord God, maghahatag og promotion, Lord God, diha sa iya trabaho, Father, O God. And Lord, make him, Lord God, a man you want him to be, Father, O God, in the name of Jesus. Lord, even sa iyang health, Lord God, walay noong matyawa, Lord God, to destroy his physical body, Lord God, sa iyang liver, Lord God, diha sa iyang sugar, that Lord, everything is clear, Lord God, diha kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, we get, Father, O God, sa among finances, Lord God, sa among marriage, Father, O God, Lord, ikaw magapatuka, kanunay, O Diyos, in the name of Jesus. Karababaya karada syara si karababaya karada syara si Lord, even, Lord God, sa kinabuhi sa mga anak, Lord God, kay Sherwin Paul, Ginoo, si Stephanie, Lord God, Lord, bless them, Father, O God, may tili, Lord God, na mahimo nimo sila, Lord God, yung instruments, Lord God, na mahimo nimo sila, Lord God, a servant, Father, O God, faithful, Lord God, loyal, Lord God, na mag-serve, kaya kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. So Lord, wala ka humanyawa, Lord God, to destroy, Lord God, their physical bodies, Lord God, as they continue to offer it niya, kanimo, O Diyos, Lord, ikaw ginong maghahatag o pusog ka baso, Lord God, sa akong mga anak, Lord God, even, Lord God, mentally, Lord God, that they will not be that detailed, Father, O God, that they always be the head, Lord God, in their class, Lord God. Lord, ikaw mag-bless diya sila, Lord God, ikaw ginong mag-maylayo diya sila, Lord God, sa mga tentasyon, Lord God, na nakapalibot diya sila, Father God, na Lord, mag-assess sila, Lord God, as ka na ganing role model, Lord God, diya, Lord God, sa ilahang ka ng school, Lord God, in the name of Jesus, even, Lord God, sa ilang mga talents, Lord God, sa ilang pag-serve, kaya kanimo ginoo, nga Lord, may mo silang matinutan, Lord God, even in their young age, Father God, in the name of Jesus, na Lord, nobody can have them, Lord God, but Lord, ikaw ginoo ang mag-preserve diya sa ila, Father God, in the name of Jesus, because Lord, it belongs to you, Father God, in the name of Jesus, walay kahug, Lord God, si Satan, Father God, to destroy, Lord God, their future, Lord God, their bodies, Lord God, above all, their relationship, diya kanimo, Lord, I pray, Father God, even, Lord God, kay Paul, ginoo nga magkaroon diyo siya, Lord God, at kanang intimacy diya kanimo, O Diyos, even kay Steph, Lord God, nga Lord, ikaw ginoo may mo mag-set, Lord God, diya sa iya, Father God, na natin kahadlok, Father God, diya kanimo, O Diyos, even, Lord God, ang iyang faith diya kanimo, Lord God, na magatubo, Ginoong Jesus, in the name of Jesus, kung siya karababaya karada syara si karababaya karada syara si Lord, even, Lord God, I pray to you, Father God, my family in Cotabato, O Diyos, kay Aki Love, Lord God, na Lord, ang iyang recovery, Lord God, is kanagaling na doon, Father God, progress, Lord God. And I pray, Father God, na dili doon mag-spread, Father God, ka ng tumor, ginoo nga nagtubog, Lord God, diya sa iyang breast, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, ikaw validate, Lord God, ikaw mag-bless diya sa ila, Lord God, ikaw ginoo mag-protect diya sa Lord God, sa kanunay nila nga pag-duty, Lord God, Lord, ikaw ginoo mag-hatag, Lord God, guidance, Lord God, protection, Lord God, even ginoo sa ila, Lord God, nga help, Lord God, Lord, even, Lord God, sa akong family, sa Aniki, Lord God, ay kingdom come, there will be that, Lord God, sa kinabuhi, Lord God, sa akong nanay, ginoo, sa akong tatay, Lord God, kay mama, Lord God, Lord, even sa ako ang mga kaisunan, Lord God, kay Kuya Ryan, Lord God, kay Lindy, Lord God, kay Angel, kay Junjun, Father God, Lord, I pray, Lord God, all my siblings, Lord God, I surrender them diya kanimo, Lord, I pray, Father God, na Lord, pinaagi sa mga Bible sharing, Father God, na Lord, sila ginoo makailan diya kanimo, Lord God, sila, Lord God, maka-encounter diya kanimo, Lord, I pray, Father God, that every word ginoo nga among ginatanong diya sila kasing-kasing, Lord God, that Lord, it will bear fruit, Father God, nothing is impossible diha kanimo, O Dios, I pray, Father God, for their salvation, Lord God, in the name of Jesus, o siya karababaya karada syara si karababaya karada syara si, even, Father God, sa among spiritual family, Lord God, sa Compostela, Lord, I pray, Father God, ikaw mag-bless, Lord God, sa mga kaisunan, Lord God, dito, Lord God, sa mga leaders, Father God, even, Father God, sa mga children, Father God, and Lord, I pray for unity, Lord God, I pray for understanding, Father God, I pray for faithfulness, Lord God, nila, Lord God, diha kanimo, O Diyos, nga Lord, ikaw ginoo maghahatag kanunay, Lord God, ug kalipay, Lord God, diha sila, Lord God, as they continue, Lord God, to serve you faithfully, Father God, in the name of Jesus, Lord, even, Lord God, among ginataas diha kanimo, O Diyos, ang among Dr. Samuel Dongpar, Father God, Lord, ikaw mag-bless, Lord God, sa Dongpar's family, Lord God, together with Mama Rose, Lord God, sila mga anak, Lord God, kay Reverend Steven, Lord God, kay Brother Sam, Ginoo, Lord, even kay Pastor Paul, Lord God, kay Hadassah, Lord God, even Ginoo, sila mga apo, Lord God, sila mga anak, Lord,
Bless, Father, O God, the Lombard's family, Lord God. Nga, Lord, ikaw ginoo maghahatag na nunay diha sila, Lord God, of good health and strength, Father, O God. Continue, Father, O God, to bless, Lord God, the works of their hands, Father, O God. Even, Lord God, nga mahimo sila ginoo instruments, pag ginoo, na daghan ginoo, ang church, Lord God, nga matungkol, Lord God, pinaagi, Lord God, sa NFGs, Lord God, through them, Father, O God, in the name of Jesus. Even we pray, Father, O God, for our district pastors, Lord God, even ginoo sa mga MIT teachers, Lord God. Lord, we pray, Lord God, for heavenly knowledge and wisdom, Lord God, yung ihatag diha sa ilaw, Diyos, especially, Father, O God, to all the teachers, Lord God, sa among retreat in the name of Jesus. Lord, we pray, Father, O God, ikaw ginoo mag-bless diha sila, Lord God, knowledge and wisdom, Father, O God, sa tanang ginoo nga mga pulong ilang yang part kanamo, Lord God, during the retreat in the name of Jesus. Lord, prepare our hearts, Father, O God. Give us, Lord God, excitement, Lord God, yung kami ginoo na ikalipay, Lord God, sa pag-attend, Lord God, hallelujah, siya karababaya karada siya, rarasik karababaya karada siya, rarasik, Lord, among ginaampo, Father, O God, na walay mga hindrances, Father, O God, na may tabo, Lord God, na walay gahumang yawa, Lord God, to hinder, Lord God, to give any situations, Lord God, to give, Lord God, every trials, Lord God, na mapugong, Lord God, ang among pag-attend sa retreat in the name of Jesus, karababaya karada siya, rarasik, o siya karababaya karada siya, rarasik, Lord, even we pray, Father, O God, for our pastor, Lord God, Pastor Cynthia Versales, Father God, Lord, we pray, Lord God, together with her family, Ginoo, kay Tatay Renias, Lord God, kay iyang mga anak, Lord God, kay Karen, Ginoo, kay Cesa, Lord God, kay Ibo, Lord, bind them, Lord God, in understanding, bind them, Lord God, in love, Lord God, in faithfulness, Lord God, sa mata ko sa Lord, even, Lord God, I pray, Father, O God, for your protection, Father, O God, for your guidance, Lord God, Lord, we pray, Father, O God, for your good health, Ginoo, nga, Lord, kanunay ka maghahatag, umay palawas, Lord God, especially kay Nanay, Lord God, as she travels every day, Father God, even kay Tatay, Lord God, protection, Lord God, as she continue, Lord God, to travel, Ginoo, from places to places, Ginoo, Lord, ikaw mag-bless diya sa iya, Father God, even, Father God, ikaw maghahatag, Lord God, nila Nanay, yung provision, Father God, whatever they needed in the name of Jesus, walay gahom, Lord God, si Satan, Lord God, na pagkahindiran, Lord God, kung usa man na mga panalangin, imong giandam diya sa ilaw, Diyos, in the name of Jesus, karababaya, karada siya, rarasik, karababaya, o siya, karababaya, karada siya, rarasik, karababaya, Lord, we pray, Father God, ikaw mag-bless, Lord God, bisan pa man kay Uncle Chito, Ginoo, mo ba siya mga anak, Father God, Lord, ikaw magpahasag, Lord God, Lord God, abundant, Lord God, na blessing diya sa ila, O Diyos, with good health and strength, Lord God, together, Ginoo, sila mga apo, Lord God, sila mga anak, Father God, kay Ate Ayi, Lord God, kay Kuya Kukoy, Lord God, even kay Kuya Ganggang, Father God, Lord, continue, Lord God, to bind them, Father God, in understanding, Lord God, the Manago family, Lord God, we pray, Father God, ikaw mag-bless diya sila, Lord God, Lord, gamita sila, Father God, diya sa imong kahimayaan, Father God, I believe, Father God, na wala diyong limit, Lord God, ang ilang kanaganing skills, Lord God, ang ilang ganing sa trabaho nila, Father God, ikaw mag-bless, Father God, even, Lord God, I pray, Father God, for every kind of ministry, Lord God, in this church, Lord God, in the name of Jesus, Lord, in every department, Father God, especially, Lord God, sa children ministry, Lord, and we pray, Father God, for Sister Cindy, Lord God, as she continue to lead, Lord God, the children ministry, Ginoo, ang kanang mga kabataan, Lord, ang mo sila ginataas, diha kanimo, O Diyos, that as they continue, Lord God, to grow, Father God, physically, Lord God, Lord, ang ilang spiritual, Ginoo, ang kinabuhi, magatubo, Lord God, Lord, ayaw, Lord God, tubuti, Lord God, nga si Satan, Father God, mag-hinder, Lord God, diha sa ilang knowledge, Lord God, diha kanimo, Lord God, ayaw tubuti si Satan, Lord God, nga pagkataliho sila, Lord God, pagkabusto sila, Lord God, sa spirit of Christ, Father God, even, Lord God, sa mga characteristics nila, Father God, Lord, ikaw ginoo mag-usab diya sa ila, O Diyos, in the name of Jesus, Lord, I pray, Lord God, that these things, Lord God, will continue, Lord God, to bloom, Father God, in their faith diha kanimo, O Diyos, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, even, Father God, sa men's department, Lord, I pray, Lord God, under the leadership of Kim Dato, Lord, na ang mga tatay, Lord God, the men's department, Lord God, will continue to grow and grow, Lord God, in numbers, Father God, even, Lord God, use them, Lord God, as your mouthpiece to deliver your word, Father God, nga naagid kanunay, Lord God, diha sila ang boldness to speak, Lord God, diha sa mga pulo, Lord God, boldness to stand, Father God, to share your gospel, Father God, in the name of Jesus, hallelujah. Even, Lord God, sa women's department, Lord, we pray, Lord God, nga daghan Ginoo nga mga nanay, Lord God, yung pagkatawgo, Lord God, diri, Lord God, sa simbahan, Lord God, so that, Lord, we will not only set as light, but, Lord, we will set, Lord God, as a role model, Father God, sa kataw, sa uban, sa tawhan, Father God, in the name of Jesus. Usha karababaya karada shara nasi karababaya karada shara nasi.
Even, Father, O God, sa music department, Lord, ang ginataas, diha kanimo, Father, O God, ang music department, Father, O God, Lord, ang matag-usa ka na mo, Father, O God, kila Jeka, Lord God, kay Yani, Lord God, Lord, kay Bianca, Lord God, kay Nika, Father, O God, kay Angel, Lord God, kay Dia, Lord God, kay Sister Lynn, Lord God, kay Ate Riza, Ginoo, kay Kim, Father, O God, kay Noria, Lord God, kay Kiro, and kay Paul, Father, O God, even ako, Lord God, Lord, akong ginataas, Lord God, ang music department niya, kanimo, Lord God, as we, Lord God, ka start na nag-practice, Lord God, for the upcoming convention in the name of Jesus. Lord, walay gawong si Satan, Father, O God, to touch, Lord God, our lives, Father, O God, walay gawong si Satan, Lord God, to destroy, Lord God, our spiritual lives, Father, God, in the name of Jesus. Lord, cover us with your most precious blood, Father, O God, sa mga panahon, Ginoo, nga naay mga kaluyahon, Lord God, sa mga youth, Father, O God, Lord, ikaw, Ginoo, pagka-remind niya, sila, Lord God, pinaagi sa imo ang pulong, Lord God, in the name of Jesus. Revive us, Father, O God, Lord, keep us always falling in love, Lord God, with you, Father, O God. Ayaw tubuti ang kaaway, Father, O God, na mapalong, Ginoo, nga mong kalayo, Lord God, that, Lord, we will serve, Lord God, as salt and light, Lord God, to all the people, Lord God, that surrounds us, Father, O God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, Shakarababaya, Karada, Sharada, si Lord. Even, Father, O God, sa mga leaders sa simbahan, Lord God, especially, Lord God, sa mga board members, Lord God, kay Sister Lynn, Lord God, hallelujah, Lord, ikaw mag-bless sa iyang life, Lord God, kauban ni Bon, Lord God, umitantan in the name of Jesus, Lord, ikaw mag-bless, Lord God, sa among treasurer, Father, O God, ikaw kanunay, Father, O God, maghahatag, Father, O God, langit mo niya kaalam niya sa iya, Lord God, Lord, you know the desire of our heart, Father, O God, and I pray, Father, O God, ikaw ginawa mag-grant ini, Father, O God, thy kingdom come, thy will be done, O God, in her life, Father, God. And I believe, Father, God, kadaghan ka ang giandam ng mga panalangin, Lord God. Diha, Father, God, sa Kaliso family, Lord God. Bind them in love, Lord God. In understanding, Father, God. Bind them, Lord God, under your wings, Father, God. Na wala gawang si Satan, Lord God. Na pag-agupon, Father, God, ang ilang relationship, Father, God. Especially diha kanimo, O Diyos. Even, Lord, ako ginaampo, Father, God. Chairman, Lord God, si Sherwin, Father, God, that Lord bless his life, Father, God, together, Lord God, with his family, Ginoo, sa Aqua, Lord God, kay Paul and Steph, Father, God, Lord, bind us, Lord God, in understanding, Father, God, as we continue, Father, God, to serve you, Lord God, na mapagamit niya ang kanimo in the name of Jesus, balay gawang si Satan, Father, God, to use anything, Lord God, na tools, Father, God, aron magbuba, Lord God, ang among family, Lord God, Lord, ikaw magpatunga, Lord God, even sa among marriage, Father, God, in the name of Jesus, o siya karababaya karada sharada si karababaya karada sharada si Lord, yan yung chito, Father God, ikaw mag-bless sa iyang life, Father God, and I pray, Lord God, good health and strength, yan kanunay sa iya, Father God, and I pray, Father God, for all the medicines, Lord God, ngayon ginatake, Ginoo, it will serve only as an instrument, but Lord, ikaw ang iyang great physician, Father God, in the name of Jesus. Lord, even Ate Riza, Father God, I pray, Lord God, that you will grant her, Lord God, with wisdom and knowledge, Father God. And Lord, I pray, Lord God, that you will arrange, Lord God, her schedule, Lord God, sa convention and retreat, Lord God, in the name of Jesus. Lord, nothing is impossible, diha kanimo, Father God. And I pray, Father God, ikaw maghahatag diha sa Lord God, o excitement, Lord God, na mag-attend sa convention and retreat, Father God. Even kay nanay, Father God, Lord, I pray, Lord God, ikaw mag-bless, Lord God, sa kinabuhi sa among pastora, Father God, with wisdom and knowledge, Father God, with good health and strength, kanunay, Father God, in the name of Jesus, hallelujah. O siya karababaya, karadasya, radasi, karababaya, karadasya, radasi. Lord, even I pray, Father God, for the leaders, Father God, Lord, sa tuas, family, Lord God, katilintay ko, Father God, ni Lord God, ni Hannah and ni Julia, Lord God, Lord, I pray, Lord God, ikaw magabukbos, kaya sila, Father God, with understanding, Father God, in the name of Jesus, karababaya, karadasya, radasi, hallelujah, siya karababaya, karadasya, radasi, Lord, I pray, Father God, ikaw mag-bless this, even Lord God, sa Adriano family dito, kay karababaya, karadasya, radasi, karababaya, kay Ate Leia, Father God, kauban ni Jeka, Lord God, Giselle, Lord God, yung mga anak ko, Diyos, Lord, I pray, Father God, ikaw kisig, Lord God, panahatag, Lord God, may pangawas, Lord God, diha sa iya, Lord God, given, Lord God, wisdom, Lord God, on how, Lord God, she will handle, Lord God, her life, Father God, in the name of Jesus, Lord, let your will be done, Lord God, diha sa iya, kinabuhi ko, Diyos, even, Father God, sa kanang Stephen family, Ginoo, kay Karen, Lord God,
kay Arvin, Lord God, even Lord God, kay Baby Kester, Father God, Lord, bind them, Lord God, in love, Father God, and I pray, Ginong, ikaw pamagapak, nagupo, Lord God, diha sa ilaw, Diyos, as you continue to use them, Lord God, mighty in the name of Jesus, the Lord, ikaw pa, Father God, maghahatang, Lord God, ng excitement, diha sila, Lord God, sila pagkagamit, diha kanin mo, Lord, we raise you, Lord God, sa kanang Jimenez family, Father God, Lord, kay Kuya Jonathan, O Diyos, kay Ate May, Father God, kay Yani, Lord God, kay Nizin, kay Tanya, Father God, Lord, I pray, Lord God, ikaw Ginoo nakakita, Lord God, diha sa ilang, Father God, and I pray, Lord God, let your Holy Spirit, Lord God, mag-intervene, Lord God, diha sa ilang pamilya, Lord God, in the name of Jesus, Lord, ikaw maghahatag, Lord God, ugugma, Lord God, diha sa matag-usa sa ilang, Father God, and I pray, Father God, ikaw Ginoo maghahatag, Lord God, ug kauhaw, Lord God, diha sa imong pulo, Lord God, kauhaw nga mabaki nila, Lord God, diha sa imong presensya, Father God, Lord, bind them in love, Lord God, in the name of Jesus, Lord, walay gahom si Satan, Lord God, to destroy the Jimenez family, Lord God, in the name of Jesus, Lord, tagais sila, Lord God, ug kalipay, Lord God, diha sila family, Lord God, tagais, Lord God, sila, Lord God, ug kalinaw, Father God, even, Father God, I pray, Lord God, ikaw Ginoo mag-provide, Lord God, diha sila panginahantan, kanunay o Diyos, even, Lord God, ako binataas, diha kani mga muklang family, Ginoo, kauban ni Kuya Dave, Lord God, natin and Tia, Lord God. I pray, Lord God, for your promotion, Lord God, diha kay Kuya Dave, Lord God, as they are faithfully, Lord God, serve you, Father. I pray, Lord God, na ikaw Ginoo mag-abide diha sila, Lord God, kung kanagaling faith nila diha kanimo, O Diyos, understanding nila sa matag-usapan, Lord God, even, Lord God, tagahin sila og kauhaw, Lord God, na Lord God, na nilang i-desire, Lord God, that they will grow and grow, Lord God, diha sa imong pulong, Father, O God. Lord, I pray, Ginoo, mawalay gahom si Satan, Father, O God, to break them, Father, O God, in the name of Jesus. Even I pray, Father, O God, sa family ni Bianca, Lord God, diha sa iyang mama, O Diyos, siya mga kaisunan, Father God. Lord, I pray, Ginoo, ikaw mag-bless, Lord God, diha sa iyang life, Lord God, as she continue, Lord God, and faithfully, Ginoo, nga nagapagamit diha kanimo, O Diyos. Lord, bless, Father, O God, and even, Lord God, sa iyang mga pag-ampo, Father, O God. Lord, you know, Lord God, the desire of her heart, Father, O God. And I pray, Father, O God, ikaw, Ginoo, mag-grant ini sa iya, Father, O God. Even, Father, O God, akong ginataas diha kanimo, Father, O God, ang family ni Noriel, Lord God, ikaw mag-bless, Lord God, sa iyang mga kaisunan, Father, O God. Sila ang family, Ginoo, nga naan na dyan, Father, O God, ang matinud-anon, Lord God, matinud-anon, Lord God, na kanagaling ng relationship nila, Lord God, sa matag-usa, Lord God. Lord, ikaw, Father, O God, na maghahatag, Lord God, o kalipa, Lord God, diha silang family, Father God, even, Lord God, sa Datuan family, Ginoo, kaubalikin ni Amber, Lord God, ni Devin, ni Asia, Lord God. Lord, I pray, Father, O God, nga naan na dyan ang harmony, Lord God, inside of their family, Lord God, the understanding, Father God, even, Ginoo, sa kinabuhi ni Kim, Lord God. Lord, I pray, Father, O God, that you will give, Lord God, kung sa pamilya nila request, diha kanimo, O Diyos, even kay Angel, Father, O God. Lord, bless, Lord God, her womb, Father, O God. Nga, Lord, ikaw, Ginoo, maghahatag, Lord God, diha, Lord God, sa ilang ginaampo, Lord God. I pray, Father, O God, that you will grant, Lord God, whatever they desire, Lord God. And I pray, Father, God, ikaw pa mga bless, Lord God, diha sa ilang negosyo, Lord God, in the name of Jesus. Lord, sa Nyere family, Lord God, I pray, Lord God, for Sister Enen, Lord God, o kay Nanay Luding, Father, O God, continue to bless them, Father, O God. Ikaw, Ginoo, maghahatag kanunay, Lord God, o kalipay, Lord God, sa ilang pag-serve diha kanimo, O Diyos, kadili sila mahimong mapalong, Lord God, but Lord, ang kalayo, kanunay nga magadako, Lord God, in the name of Jesus. Even sa Palamos family, Lord God, kauban ni Pempen, Lord God, ni Cindy, Lord God, ni Dudong, ni Teten, Lord God, ni Kiro, Lord, I pray, Father, O God, ikaw mag-bless, Lord God, sa ilang family, Lord God, even, Father, O God, ikaw mag-grant, Lord God, sa desires sa ilang heart, Lord God, whatever their plans, Father, O God, Lord, that your will be done, Lord God, diha sila mga plano, O Diyos, in the name of Jesus, hallelujah. O siya karababaya ka na siya, na si Lord, kay Dea, Father, O God, kauban siya anak, Lord God, sa iyang tibok nga family, in the name of Jesus, Lord, I pray, Father, O God, sa iyang spiritual growth, Father, O God, even, Father, O God, sa iyang faithfulness kanimo, O Diyos, and I pray, Father, O God, nga walay gakong si Satan, Father, O God, to destroy, Father, O God, ang iyang relationship, Lord God, sa matagusang Ginoo sa iyang family, in the name of Jesus, hallelujah. Usha karababaya karada sharada si karababaya karada sharada si Lord. Even we pray, Father, O God, sa matagusang, Lord God, ng mga kaigsunan, Lord God, even Ginoo mo si Vista ka branch,
in the name of Jesus. That Lord, continue, Lord God, to extend your hands upon them, Father, O God. Lord, ikaw Ginoo ang magabay, Lord God, itong dapita, Lord God, of faithfulness nila diha kanimo, Lord God. And I pray, Lord God, na Lord, ang ilang pagtuo, Lord God, ang ilang attendance, Lord God, hindi pag-base, Lord God, kay nanay, Lord God, but Lord, ang ilang faithfulness nila kanimo, Lord God, matinud-anong Ginoo nga mag-serve kanimo, O Dios, that Lord, they will surrender, Lord God, diha kanimo, O Dios. And I pray, Father, O God, that you will break every stronghold, Lord God, dito, Lord God, sa Monte Vista, Lord God, na makaipunan na mo, Father, O God. Lord, ikaw Ginoo mag-correct, Lord God, sa bisan usa man Ginoo, ang mga dili maayo, Lord God, ng mga binuhatan in the name of Jesus. Lord, allow your Holy Spirit, Father, O God, to move in their lives, Father, O God. Hallelujah, continue to rebuke, Lord God, every spirit, Lord God, that is not belongs to you in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya karada sin. I pray, Father, O God, nga mga leaders, Lord God, na himo, Lord God, na faithful diha kanimo, O Dios. Loyal diha kanimo, Lord God, sa bisan usa pa man Ginoo ang ibutang dito ni nanay, Lord God, nga may imong leader nila, Lord, ang ilang obedience, Lord God, sa kauban, Father, O God, in the name of Jesus. Even, Lord God, sa Moncayo branch, Father, O God, in the name of Jesus. Lord, we pray, Father, O God, gikan Ginoo sa children, Lord God, sa youth, Lord God, sa women's and men's department, Father, O God, nga Lord, na ay unity, Father, O God, sa Moncayo branch, Lord God, in the name of Jesus. Lord, and we pray, Lord God, all the names, Lord God, that are in the list, Lord God, for the retreat, Lord God, Lord, sila tanan, Ginoo, makaadto in the name of Jesus. Walay gahom si Satan, Lord God, to hinder, Lord God, your plans, Father, O God, in the name of Jesus. Kusya karababaya karada sharada si karababaya karada sharada si. Siya karababaya karada sharada si Lord, even, Lord God, we pray, Lord God, for our nations, Lord God, the Philippines, Father, O God. Nga Lord, ikaw Ginoo magapadayon, magabless, Lord God, sa among naso, Lord God. Lord, continue, Lord God, to expose, Father, O God, everything, Lord God, the corruption, Lord God. Continue to expose, Lord God, all the evil things, Lord God, na ginahimo ni Satan, Father, O God. And we pray, Father, O God, that everything, Father, O God, will be under your control, Father, O God. That everything, Lord God, will be judged, Lord God, into your eyes, Father, O God. Lord, I pray, Father, O God, even, Lord God, for our mayor, Lord God, diri sa Davao City, Ginoo, kay Mayor Baste, Lord God. Lord, we pray, Ginoo, na magkapadayon ang peace and order, Lord God, sa Davao City, Father, O God, that you will continue, Father, O God, to work in us, Father, O God. Lord, we pray, Lord God, for the Philippines, Lord God, will continue to rise, Lord God, the nation, Lord God, that belongs to you, Father, O God, in the name of Jesus. We continue to pray, Father, O God, that Lord, we will not belong, Lord God, sa poorest county, Lord God, but Lord, we will continue to shine, Father, O God. Wala na dyan poverty, Father, O God, na mag-increase, Lord God, dito, Lord God, sa Philippines, Lord God, because we declare, Father, O God, that the Philippines is for Christ, Father, O God, in the name of Jesus. Even we pray, Lord God, for Anida, Lord God, that Lord, continue to bless, Lord God, ang tanan ng mga sponsors, Father, O God, continue, Lord God, to provide, Lord God, tanan ng mga projects, Father, O God, na Lord, ikaw, Ginoo, magapadayon, Ginoo, nga mag-ata, Lord God, sa mga provisions, sa finances, Father, O God, nga mag-aabot-abot, Father, O God, even, Ginoo, sa mga sponsorship, Lord God, sa mga bata, Lord, even, Ginoo, sa Women's Center, in the name of Jesus, sa food banks, Father, O God, in the name of Jesus, that, Lord, this institution, Lord God, belongs to you, Father, O God, and we pray, Father, O God, na mag-overflow ang blessing, Father, O God, in the name of Jesus, nga dili jud magkulang ang mga supply, Father, O God, because, Lord God, this is, Father, O God, your project, Lord God, this is, Father, O God, your institution, Lord God, it belongs to you, Father, O God, and we pray, Father, O God, nga mag-aabot-abot, Ginoo, nga mga panalangin, Father, O God, tanan, Ginoo, nga mga panginahanglan, Father, O God, in the name of Jesus. O siya karababaya karada sharada si karababaya karada sharada si Lord, ikaw magapanalangin, Father, O God, in every project, Lord God, at under the NFGC, Father, O God, ikaw mag-bless, Father, O God, sa tanan, O Diyos, karababaya karada sharada si karababaya, o karababaya karada sharada si karababaya karada sharada. Lord, we pray, Lord God, that you give us the United States, our daily bread, Lord God. Lord, we pray, Lord God, and thank you, Lord God. Ikaw, Lord God, ang nag-apply, Lord God, nag-provide, Lord God, sa mga pinahanglan, Lord God. Lord, we must, Lord God, can naging depend, Lord God, on you, Lord God, and not on ourselves, Lord God. Lord, salamat, Lord God, that, Lord, your will be done, Lord God, sa mga kinabuhi, Lord God. Lord, we pray, Lord God, Lord, that mo ang mga bills, Lord God, sa mga kinabuhi, Lord God, kinabuhan, Lord, Ginoo, pili ang amuha, Lord God. Lord, we pray, Lord God, even, Lord God, sa among prayer life, Lord God. Lord, we pray na ikaw, Lord God, ang mga taas, Lord God, sa among prayer life, Lord God, that Lord, hindi lang ang minutes, Lord God, but Lord, an hour, Lord God, per hours, Lord God, that Lord, we must, Lord God, kaya natin hatang time, niya sa iyo, Lord God. Lord, salamat, Lord God, Lord,
ikaw, Lord God, ang nag-remind sa mo, Lord God, Lord, to pray, Lord God, every day, Lord God, Lord, as we wake up, Lord God, morning, Lord God, Lord, sa among pagkaon, Lord God, Lord, sa among pagtulog, Lord God, ikaw, Lord God, ang anak ganing pag-center, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God, Lord, salamat, Ginoo, Lord God, at Lord, ikaw, Lord God, ang nagtutlo sa mo, Lord God, and how, Lord God, to pray, Lord God, and how, Lord God, to speak to you, Lord God, and Lord, the prayer, Lord God, is powerful, Lord God, the prayer, Lord God, is a way, Lord God, nakanagan namin ng relationship, kaya sa mga conversation, Lord God, Lord, salamat, Lord God, at Lord, ikaw, Lord God, ang nag-reveal, Lord God, sa mga batang, Lord God, na gusto mo iyon sa amo, Lord God, Lord, salamat, Ginoo, Lord God, na ikaw, Lord God, ang naghahatag, Lord God, ang kanang correction, Lord God, sa amo, Lord God, even, Lord God, sa kanang pinaagi sa imong pulong, Lord God, Lord, we pray, Lord God, even, Lord God, sa church, Lord God, Lord, we pray, Lord God, that Lord, you will raise, Lord God, leaders, Lord God, from youth, Lord God, to adults, Lord God, Lord, salamat, Lord God, that Lord, ikaw pa, Lord God, ang kanagaling pag-alagad ka ng maghahatag, Lord God, o kanagaling invitation, Lord God, ang kanagaling, ikaw, Lord God, ang hikap, Lord God, sa mga tao, Lord God, at Lord, they must know you, Lord God, and Lord, you are our God, Lord God, our Savior, our friend, Lord God, Lord, salamat, Lord God, at Lord, dili mo ang iyong kabot, Lord God, na dili makaabot, Lord God, sa mga tao, Lord God, na wala pa nakailan nga kanino, Lord God, Lord, we pray, Lord God, that Lord, in every member, Lord God, sa NSGC, Lord God, na magamit yung diha, Lord God, sa inyong kaymayaan, Lord God, Lord, in every department, Lord God, Lord, we pray, Lord God, that Lord, magalasig, Lord God, ang matagusan, Lord God, Lord, ikaw, Lord God, ang kanagaling maghahatag, Lord God, ang kadasig, Lord God, sa mo, Lord God, ikaw, Lord God, nakabuhat niya, Lord God, Lord, we also pray, Lord God, sa among way of giving, Lord God, sa mga tithes, Lord God, Lord, we pray, Lord God, that Lord, na hindi mahimong talo, Lord God, sa paghatag niya kami, Lord, because Lord, tanan, Lord God, ng bahanti, Lord God, tanan, Lord God, ng kwarta, Lord God, na naasa mo, Lord God, ibuhan ka, ikan, Lord God, Lord, salamat, Lord God, at Lord, you always remind us, Lord God, na ibalik, Lord God, ang mga ikanapulog niya kami mo, Lord God, and Lord, we pray, Lord God, that Lord, ikaw, Lord God, ang kanagaling magabalik, Lord God, sama, Lord God, sa mo, Lord God, ang hihatag, Lord God. Lord, salamat, Lord God. Lord, ikaw, Lord God, ang naghahatag, Lord God, ang kauhaw, Lord God, sa mo, Lord God. Lord, willingness, Lord God, to give, Lord God, what is due to you, Lord God. Lord, salamat, Lord God, even, Lord God, sa imong will, Lord God, sa among life, Lord God. And Lord, in every, Lord God, desire, Lord God, sa among heart, Lord God, Lord, we pray, Lord God, if that is your will, Lord God, it will prosper, Lord God. Lord, we pray, Ginoo, na ikaw, Lord, ang mag-reveal, Lord God, at Lord, na ang mga doors, Lord God, hindi para sa among, Lord God, tayo, mga doors, Lord God, ang para sa among, Lord God, salamat, Lord God, na ikaw, Lord, ang nag-guide, Lord God, sa among, Lord God, nag-comfort, Lord God, naghahatag ng assurance, Lord God, at Lord, imuha yung way, Lord God, ang matuman, Lord God, at Lord, na yung purpose, Lord God, ang tanan, Ginoo, Lord God, and Lord, we also, Lord God, ask, Lord God, for forgiveness, Lord God, Lord, we forgive our debtors, Lord God, Lord, as we forgive our debtors, as we forgive, Lord God, ourselves, Lord God, or our, Lord God, our sins, Lord God, Lord, salamat, Lord God, sa inyong kamaan, Lord God, sa mga kinabuhi, Lord God, Lord, salamat, Lord God, for your mercy, Lord God, sa inyong anuoy, Lord God, Lord, salamat, Lord God, and Lord, because of you, Lord God, Lord, we are our sins, Lord, we are already forgiven, Lord God, Lord, salamat, Lord God, and Lord, sa inyong Lord God, kami, Lord God, sa among mga sala, Lord God, Lord, we admit, Lord God, that Lord, we are kanagaling mali, Lord God, sa tanan, Lord God, na among ginabuhat, Lord God, sa among madungog, Lord God, sa among mga unang-una, Lord God, even, Lord God, sa kanang gawas sa mga bapa, Lord God, Lord, we pray, Lord God, that Lord, ikaw, Lord God, ang magalindi, Lord God, sa mga from head to toe, Lord God, Lord, ikaw, Lord, mag-cleanse, Lord God, sa mga, Lord God, Lord, mo ano pang sumilira sa mga, Lord God, na thank you, Lord God, Lord, help us, Lord God, na yung mahimong, Lord God, na Christ-like, Lord God, na mahimong, Lord God, ngayon mo servants, Lord God, na kanagaling antam, Lord God, o kanang thank you, Lord God, ang mga tubang yakan mo, Lord God, Lord, salamat, Lord God, at Lord, ikaw, Lord God, na-remind, Lord God, sa mga to repent, Lord God, if ever, Lord God, na aking kanang salat yakan mo, Lord God, because, Lord, happy na kalubalik, Lord God, and Lord, we declare, Lord God, that Lord, ikaw, Lord God, ang center, Lord God, ngayon mo, kanang first, Lord God, sa among mga kulabuhi, Lord God, Lord, we declare, Lord God, even, Lord God, ang kanagaling mo sa iyo, Lord God, ang mga tao, Lord God, na naka-open na katamo, Lord God, Lord, salamat, Lord God, and Lord, we are not control of everything, Lord God, so not to Lord God, ang kanang control, Lord God, sa tanan, Lord God, mga katamo, Lord God, Lord, kasi na, Lord God, sa mga tao, Lord God, na mga open, kaya kanamo, Lord God, Lord, we pray, Lord God, and bless, Lord God,
Ikaw, Lord, mga bless, Lord, sa mga tao nga, Lord God. Lord, ikaw, Lord God, ang kanang mahimong control sa ilahan, Lord God. Lord, we must, Lord God, kanakan may diligent na kung kanang magbalik, Lord God, kung kanang bad, Lord God, sa ilahan, because, Lord, they are also, Lord God, the children, Lord God. Lord, salamat, Lord God, that, Lord, you have, Lord God, remind us, Lord God, that, Lord, we must love, Lord God, our neighbors, Lord, as we love ourselves, Lord God. Lord, salamat, Lord God, that, Lord, we declare, Lord God, that, Lord, they are only cleansed, Lord God, they are ready, Lord God, clean, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa imong mercy, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God. And Lord, we continue to pray, Lord God, that lead us not into temptation, but deliver us from evil. My Father in heaven, we pray that you lead us not into temptation, but deliver us from evil, Lord. Thank you, Lord, for protecting us in our every times, for guiding us from mawala ng mga including us sa mga puro mga Lord. Thank you, Lord, for giving us the knowledge of salvation and to protect us from temptation, Lord. Thank you, Lord, for giving us the breastplate of righteousness that protect us from any and for such as depression, anxiety, and other also. Thank you, Lord, for giving us the Lord the truth, give us the truth to see what's right to do. Thank you, Lord, for giving us the gospel of this Lord to walk to the right path, to help us step by step, Lord. Ibig daw namin sa pamagal. Also, thank you, Lord, tayo mo kami sa the Spirit and help us fight for evil doers or mga kalaban, Lord. Thank you, Lord, tayo mo kami show the faith to protect us from our influence, Lord. Thank you, Lord, nakasama sa iyo, Lord, no matter what, sinasya mo sa iyo, Lord. Thank you, Lord, for guiding us na give you, Lord, space from all the world down here. Naagat ako sa mga sundod. In Jesus' name, Lord. Amen. Dalayan ko ng Ginoo sa atong mga kinabuhi. So mag-aatong kita sa atong mga tithes and offering o atong itaas ang atong mga halal o magapadayon kita na po. Hallelujah. Our most precious Heavenly Father, Lord, thank you, Father God, for your loving kindness, Ginoo, and your goodness and your faithfulness, Ginoo, sa matag usa ka namo, Father God. And Lord, karong gabi, Ginoo, anak o Diyos, ang imong mga anakan, Ginoo, nanalo ng kalipay, O Diyos, matinumanon, Ginoo, na magabalik sa ilang mga ikapulo, o ang ilang mga halad, diha kanimo, O Diyos. Lord, awata ka ng mga voluntary offering na mo, Ginoo, na kanimo, O Diyos, imong panalanginan, Ginoo, na kanimo, Lord, magamit for expansion of your territory and your kingdom, Father God. And Lord, salamat, Ginoo, sa mga kamot, Ginoo, nanalo na kalipay, O Diyos, hallelujah, na maghahatag, diha kanimo, Lord, nalo na matinumanong kasing-kasing, Ginoo, na maghahalal, diha kanimo, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, magabadayon, Ginoo, mag-bless, among mga kinabuhi, ikaw, Ginoo, magabalik, usiksik, wisbig, at umaapaw ng mga panalangin, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Lord, bisan pa, O Diyos, sa among mga kaisunan, na nag-tune sa among Facebook Live tonight, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, na kanil, Lord, na among ginapasalamatan, diha kanimo, kay ikaw, Ginoong Jesus, ang tumuran sa tananamong mga panginahanglan, Father God. O kanintanan, Ginoo, among ginabalik ang tumubog, bimaya, o kadakong pagpasalamat, alam lamang diha kanimo, O Diyos, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen.
Ginoo himaya. Salamat sa madaugong pagtapos, Ginoo Lord God, sa among panimbawon, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nga tuguran sa tanan, Ginoo God. Lord, we believe, Ginoo God, that we will not worry, but by prayer and supplication, with thanksgiving, we will make known our request unto you, Ginoo God. So Lord, we thank you, O God, hallelujah, nga ikaw lamang ang Diyos nga katubangan as thy kingdom come, thy will be done, Ginoo God. Salamat, Ginoo Lord, hallelujah, as you have promised that as we ask unto you, you will give us, Ginoo God. Lord, even, O God, as we seek you, Ginoo God, we can find you. Lord, salamat, Ginoo, nga dingin as we knock unto you, you will open the windows, the door, Ginoo, nga di ikaw ang Diyos nga katubangan. Salamat, Ginoo Lord, gininitanan, and may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Ug ang tanang pagkaingon o, Amen and Amen. Maayong gabi.